W imieniu Otca, Syna a Ducha Świętego. Miłość naszego Knieza Jezusa Chrystusa, lubość Boga Otca a zromaność Ducha Świętego, bądź z wami wszystkimi. Moi bracia i siostry, lube dzieci, dżęca na letare niedzieli, kiszrika weselcze so, jsme so tu zromadzili. Tak jak jsme wostrecz pustnego czasa, a dżętniejszy dzień chce nas w sobie usmierzyć na jutrone swiedzień, na tutun swiedzień radości a żywienia. Myśmy tu na początku Bożym przyznano, jsme Boha prosić, żeby nam pomał otworzyć nasze oczy utroby, żebyśmy sprawnie spytali jeden na drugiego ladać, a spoznali bytość naszych bliższych. Ustaramy sobie jeszcze noć o toho wonkunego. Tu so zwopojmy, a prośmy Boha o smilność a wodacze. Uznawam Bohu Wszechmocnemu, a wam wszystkim, co jsem wiele zwyšil, myslo, ryčno, jednajo a dobre zanechujo. Moja wina, moja wielka wina. Proszę Bożną Stajną Knieżną Marię, všech angelów a świętych, a was wszystkich modlcie so za mnie, ke Kniezy naszemu Bohu. Smijte nad nami, Wszechmocny Bożo, a spuściwszy nam grzechy, dowiedz nas do wiecznego żywienia. Módlmy się. Bożo, przez swojego Syna w obdziwajne ważne człowiectwo ze sobą ujednał. Daj sobie chrześcijański lud prawej pobożnością a żywej wieru jutronemu swiedzienej naprzeczo kroczył. Bo to prosimy przez naszego Knieza Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje a króluje wieki na wieki. Dżęsniejsze czytanie słyszymy z prvnej knihy Samuel. W onych dniach ryczy się Jawe k Samuele. Napej swój róg z wolią a dzi. Szczelu czeki Izai do Betlejma, przeto z jeho synów jsem si jednego za krála upytał. Gdyż bychu przyszli a wun Eliaba ulada, pomyśli se wun. Zawierno, tu steja przed Jawe żodowany syn. Jawe pak rekne k Samuele. Nie ladaj na jeho wonkoność a wysoki rost, przetoż mam jeho za przemałohodnego. Bóg leda na to, na coś człowiek ladaja. Człowiek lada na wonkoność, Jawe pak lada na utrobu. Tuž přista i zjaze svojim synam, Samuel rekne k Izai, tute nie Jawe uzvolil.
Potom opraša so Samuel Izaji. Sú to všetci modoční, vun znapšečiví. Tu najmenší ešte pobrachuje, lej tu pase vovce. Tuž přikaza Samuel Izaji. Pošteľ a daj ho sem přivešť. Přetož nesedáme so prede za hoštinu, do niču nepřijde. Tuž posłavu nikoho a daj ho přivešť. A mu načaven, mieješe riane v oči a pysnu postavu. Jave rekne, stajn, žałbuje ho, přetož tun to je. Tuž sa Samuel rozvolil a žałbovaše ho osreč jeho bratru. Duch Jave pak přikadžeše na Davida od tohle dňa. Slyšeli jsme slovo Bože. Knieże Jezusa, Tybie cześć a sława. Tak krzyczy kniez, jasny światło świata. Sztuj za mnudzie, zmieje światło żywienia. Kněz buď s vámi. Ze sviatosčenia po Jánu. We onem času udada Jezus človeka, kiž by od národa slepy. Jezus plune na zemju a zčini buto ze slinu a pomaza mu buto na oči a rekne mu, dži, a umej sobie hače zilova, to je przełożone posłane. On wotinże umej so a widziesze, gdy so wróci. Tuż prajichu susodża a ci, kiż bychu jeho przedtem proszarić widzieli, nie je to tun, ki sydaše tu a prošeše? Nekoci prajichu to nie. Druzy reknechu nie, ale je na něho podobne. On rekne, ja to sym. Dowiedzechu jeho, kiž by slepy był k farizejam. Tun dżen by menujcy zabat,
když Jezus bytost činí a jemu oči otevře. Farizeje se jeho prašachu, jak je viděně dostal. On pak jim řekne, połoži mi buto na oči, a ja so umych a vidžu. Na to prajichu nikoci z farizejów. Tun człowiek nie je od Boha, dokie zabat nie svědčí. Druzy reknechu, jak może reszny człowiek takie dziwy czynić, abychu rozdwojeni między sobą. Tuż prajichu znowa slepemu. Co ty prajisz o nim, kiże ci oči otevřel? Wun pak rekne, wun je profet. Odmowiku jemu, šon se so v richach narodžil, a ty chceš nas učić, a wunachu jeho won. Jezus oni, zo su jeho wunali, a když jeho najnže rekne jemu, věříš ty do syna člověka? Muž odmoví, što to je, kněže, so bych do něho věřil. Jezus jemu řekne, vidíš jeho, kýs tobu řečí, tun to je. A on zauvá, věřil, kněže, a padne jemu k nohomaj. Ewangelii našeho kněza Jezusa Kristusa. Ljubi bratři a sestry, ljubi mladostní, myslím, že z nás je to již doživu a názorniu, to se setkáme první raz s jedným člověkem, my vidíme jeho postavu, jeho ustupování, jeho drastu, snadno barbu jeho vlasů a na oči. A v tomto okamžiku čujeme se od něho narečení, přičanění, aber my jeho ustočíme. Po prvním vidění víme toho druhého zariadovat. On je nám snadno sympatický, aber nic. My jemu něco přispíváme, aber nic. My se jemu přivobročíme, aber odvobročíme. A to predač je on zcela mu svůj erd vočinič a ne svorec. Jsme my jeho zariadovali. Když vidíme jenož to, co je před očimi. A vy se spytáme tež jeho charakter posudžovat. A vy se tež víme, že se tomu druhému runie takže. On tež nás vidí a posudžuje. Stavizna ze starého zákona, když se nám vozivila, poprvom to samé zúrazní. Samuel je poslaný, aby poroval nového krála za izraelský lud. Je poslaný do Betlehema Izrael, aby z jeho synů toho žaboval, když je Bůh poroval. A jako Eliab, tu najstarší před ním stojí, je za něho jasné, jenož tun může to být. A snadno ty za jeho nána a tyž profet Samuel by přesvědčený, to je tu nový král izraelský. To nám Bůh praví, Samuel nelada na to vonkone, na jeho postavu. Toho ja nejsem uzvolil, protože ja nedadám na to vonkone. A tak jeden po druhým se opokáza jako nic uzvolený. Skončně dadža Davida přinč to najmocného
když by wonka pola stadwu. Dawid cyle jeszcze po wonkonem niebie ta prynia wolba. U niebie tun prynorodźene, u niebie jeszcze dotal żadne zasłużby, on by proszczy tun małki, když by się wonka pola stadwu. Tyle krok po kroku so rozwiwa jeho sława. Zostaje tomu mocnemu Goliaty naprzeczom, a zostanie z jednym králom, když by rošť a zrawić. Przez mnohe rozestajenia, przez mnohe boje. Unazoni też swojsku winu, a tola je on jeden král, ki so stara o svoj kraj a svoj lud. So je David tuto nadawk od Boha dostał to zrozumiene štun, kiž tute słowo přiuza akutne bere. Człowiek lada na to wonkone, bo pak lada do utroby. Trzy šćivki chcę skrótka z wami rozpominać. Bo widzi a posudzuje to ludzkone. Bo widzi utrobu, a to nic jako ten wielki strażnik, ten sudnik, ki wszystko registruje, dokładnie napisa, a na końcu nam z liczbowanku przedpołoży. Też kniez nam do utroby lada, to ryka, bo wie wo mnie, on wie, ka som idzie. A dokiż on na mnie lada, dari mi on naladność. Jeho ladanie czyni mnie chudnego, jungkrotnego. Szejne, jak zwonku nie upadam. Jenoż też do utroby lada, może sprawnie sudzić. A bo wiem, jak we łubine nasze utroby a dusze upada, uznaje nasze strachy, nasze starości a dwile, on pak znaje też nasze pracowanie, naszą dowieru. Jemu je znate nasze zaprajenie, ale równie tak też nasza dobra wola. Jemu je wiadoma nasza sebiczność, ale też nasza praca bliższym naprzeczom. Znaje naszą zawiść, ale też naszej otworenej ruce. Hej, smiemy si wieszci być, że Bóg co widzi na nas lada, a tola miłe z każdym z nas wopkadza. Drugi szczyk mieli so paść, spiesznie drugiego zariadować, albo o nim sudzić. Przecież żaden z nas nie może do utroby drugiego ladać, zamieńcza nic na pryni wukomik, a tola mieli so paść, co spiesznie nasze konsekwencje szczanemy, nikomu nie mieli dobrą wolu, każdemu smiemy dobrą wolę przyśpiewać, a nikogo nie mieli sudzić albo zasudzić. A ten trzeci szczyk, sprawny być ze sobą samym. Przecież jednego człowieka każdy z nas znaje, któremu może do utroby ladać. Mianujcie sobie samemu, a to mieli też czynić. Przed sobą samym mieli być sprawni, mieli swoje brachy a słabości przyznać, ale wiedzą też się uświadomić nasze silne strony, to dobre, co jest dokoniamy. Zanom je dobre przeduzacze za tą drugą połowę postnego czasu, coraz więcej wokomik synecz a so prašet, začo smiem ja dženca byť džakune. Što je sa mi všetko dobrého vopokázalo. Što je mi dženca
dał składność też jemu dobroty wopokazać. A teraz będziemy tak spoznać, że poprom jara wiele, co nam w biegu dnia na dobrotu wopokaza, a że dawa wiele wiac dobrych ludzi wokół mnie, hač jenož mnie samego. A wiedzą, nie trzeba zamieścić też nasze słabości, nasze zaprajenia na winu. Też tu jsme runie w tych tydzieniach przeproszeni swoje świadomie przepytować, co byśmy do jutro w świętej spowiedzi to Bogu dowierili. Przecież On je tun, kiedy chce nas wyswobodzić od všeho tego, coś nas pocieszuje, coś nas hači. Żeby to dobre w nas, so czym mocniejszo mogło rozwić. Amen. Knieże Jezusa Chrystusa, w tych dniach przyjota na swiedzień Twojego zdrowa stanienia Cię prosimy. Ty si naše słabości przywiązał. Pomagaj nam, za Tebe przeco swierny ostaniemy. Ty był spytowany, a si so zwemu sprzeciwił. Skruć nas we wojowaniu a spytowaniu naszego żywienia. Prosimy Cię, usłysz nas. Ty si bydnym pomagał, a ich uzdrowiał. Uzdrow też ženca ludzi ze wszeje duchownej a czylnej biedy. Ty si najhorszą śmierć za nas nasozał. Szczin też nas wolniwych za Tobą krzyż a śmierć przenieś jako pokutu za grzechy. Prosimy Cię, usłysz nas. Knieże Jezusa Chrystusa, Ty si umożnik świata, Tebe chwała a sława wieki na wieki.
Modlmy są. Knieże Bożo, z radością przynoszamy Ci wopór, który służy naszemu umożeniu. Pokornie Cię prosimy, naucz nas świętą służbu wiery wykonać, a za wspomożenie świata świecić. Przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez bądź z Wami. Pozbieńmy w utroby. Dziękujmy za Kniezy naszemu Bohu. W prawdzie je od nas prawny, zdobny a spomożny. Za co Ci stajnie a wszędzie dziękujemy, Knieże święty Wódcy, wszechmocny wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Przetoż człowieczywszy so, je on budzący człowiectwo do światła wiery dowie. Nas, któryśmy so narodzili jako wotrodcy rycha, je on przez wodu księcy za dzieci Boże przywiązał. Toda sławite czy niebia a ziemia nową pieśń śpiewają. Z chórami angelów też my Cię chwalimy, bez końca wyskają. W obchodzie święty se knieże żołosze świętości. Toda przykładamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczeni z całej cyrkwią první dzień tygodnia jako dzień, na którym się Chrystus z martwych stanął. Przez Niego, którego ze swojej prawicy powyższył, Cię prosimy. Posvěť tu ty dáraj z rosu svojho ducha, so byste nám bylo čivo a krev našeho knieza Jezusa Chrystusa. Predať som dobrovoľne čerpeniu Buda za on klip. Ďakovaše so vamaše a podajon svojim učobnikam prajo. Zmyťte a jedzte šice od toho, to je moje čivo, kotrež bude za vás podaté. Tak ty za on pojedzi keluch, dziakowaše so zasa a podają swoim bučovnikam prajo. Zmyťte a piče šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia moja krew, kotraż bude za was a za mnohých przelata k podawaniu rychu. Čiňte to na mnie wspominają.
To je potajnstvo víry. Uziwiamy Knieże Twoją śmierć. Stanie nie sławimy, do nich nie przyjdziesz. Wspominaje tu święty wódcy na Chrystusową śmierć a zmartwychwstanie. Przynoszamy Ci chleb żywienia, kieruch wod zbożnienia. Dziękujemy Ci, że si nas powołał przed Tobą stać, a Ci służyć. A prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, którzy używamy Chrystusowe ciało a krew w Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj knieże na swoją cyrkę, po wszej ziemi rozbrojeną, a udospoňuj lubosti hromadže s našim bamšom Leom, našim biskupom Heinrichom a zewším duchovstvom. Spomnite, že našich bratov a naše sestry, ktorí sú umreli v nádeji zo zrovastanu. A přijmi ich a všetkých zemretých do svetla svojho obliča. Sme sa nad nami všetkými prosíme, že spošť nám wieczne živienie, zbožnej Bohorodičku Kniežnu Máriu, je nałoženú svätým Jozefom, svätými apoštolami a všemi svätými, ktorí sa Ci ze všech vekov spodobajú, co bychom Cię chválili a slavili przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Niego zrymawenym dawa Ci Boże wszechmocny wódcy w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a radosność wieki na wieki. Po wspomożnych przykazach a błyskim rozwłóczeniu zważymy sobie prawić. Wodcy nasz, Ty w niebiesach, na Twoje niebo, przyjdź Twoje królestwo, stań co Twoja wola, dajś na niebiu, tak na ziemi. Przyjmij chleb nasz, daj nam dziś, i nam nasze winy, podawamy swoim winnikam, a nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże Wojtyszego złego, daj mile pokoj naszym dniam, śmiej się nad nami a pomaj nam, co byśmy od rycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieści oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przeto jest Twoje królestwo, a moc, a krasność póki. Amen. Chrystus je nasz pokoj a nasze ujednanie, tuż prosimy. Knieże Jezu Chryście, nie leda na nasze rychy, ale na wieru swojej cyrkwy, daj po swojej woli pokoj a jednotu, ki si żywy a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, buď stajnie z wami. A swoim duchom. Jenio Boże, Jenio Boże, Jenio Boże,
leče Kristusa, jenjo Bože, kotre zebera hriechy svita. Nej, že nejsem hoden, du vás tu podmoliť, jenom aj slovo, a uslyšíš.
Modlíme sa. Bože, Ty rozsvětluješ každého člověka, když na tulný svět přikáža. Rozsvět naše útroby ze světlom svojej milostče, co bychom stajně spoznavali, što se Tebi spodoba a opravdu Tě ľubovali přes Kristusa, našeho kněza. Dženca dvěma modlitwy Farskiej Cyrkwi Krzyżu Pucz, dzieci są przeproszone od obraza k obrazy sobu kroczyć. W klosztrze je dženca wieczór na popeczych uczmy niszpo, w dvěma to dla rożoc nie. Rożoc modlimy się w Koszczycach w útoru pokutny, czwart a piatk wieczór na po 7. W klosztrze w útoru wieczór na po 7 a sredu rano w 8. W Oklecach w útoru wieczór 6 a czwart na po 6, w Dobrošicach pondzielu wieczór 6. Krzyżowy pucz właściwie za krzyżowy jako duchowny przyjod je w klosztrze pondzielu w hodzinach niemski, piatk w hodin serbski, w Koszczycach pondzielu 19 hodzinach a sredu pondzielu 19 hodzinach niemski, a sredu 19 hodzinach serbski. Kemše w Dobrošicach są sredu 18 hodzinach, w Oklecach czwartk to runia w 18 hodzinach. 5. godzina je czwartk, 18 hodin 15 klosztre. Prenowoprańska wuczba je w Koszczycach a w Oklecach po planie. W klosztre je w útoru na pocjok za serbsku a niemsku skupinu Prynia Sjata Spowiedź. Szulskie kemše w Koszczycach są sredu cyrk, kemše z prostym predowaniem a do toho Sjata Spowiedź je w klosztrze sredu wieczór na po 7, tam preduju ja, a w Koszczycach 19 hodinach tu preduje fara Witoš Čapan. Kružk žono vikarije zetka so sredu 16 hodinach na vikarii, kružk modžine zetka so nitko pokemšach na fare. Sakramencja tej księdzy spošči so sobodu Madlence Pulkec Worklec. Księdzkie rečenie je piatk 20 hodinach Koščicach na fare. Sobotu od 10 do 12 je firmovanská wuczba z początku cyrkwi. Sobotu 20 hodinach je modlina do farskiej cyrkwi na fest poproszena, přizamknie so zromadny wieczór na fare. Postne wopomodlenie postanie za socjalne dziło kapucinów w severnej Albanskiej, listowe wubalki są zade wupołożone. Przychodną nedźu je všude biskupska zbierka Miserio, listy leża przygotowane, a so też przy długach wudzileja. Za podwoprajmy za szczyrowacy daraj, za osadu juno 500 euro, a cyrkwinski dał za osadu juno 50 euro. Dżakny wieczór putników na drużku doroma będzie w útoru w 18 hodinach na fare w Koszczycach. Wszystkie ostatnie drużki, które nosza postawu Świętej Marii Dorożanta, a się służbu za siebie przedstawia, zetkają się śniadani niedzielu 22 marca 10 na fare Koszczycach. Przychodzą niedzieli w klosztrze duchowny dzień Kolpingowców, z początku z Bożym mszu rano na po 8, przyzamknie się śniadań na przedność. Kemše w serbskiej reči są to dla przychodną niedzielu klosztre na po 11. Przychodną niedzielu je putnikowanie swojego Dorożanta, koszczan procesjon wotinże 8 hodin 15 horno Hajnka, klosztorski procesjon wotinże zromadne z Wotrowskim 7 hodin 45 z Kupelu. Putnickie kemše rodzyncze są 9, toho dla przychodną niedzielu rodzyncze na po 11 kemše nie budu.
Křižarjo Novačkojo koščan procesiona zvučija pjat 20. a 27. mjerca večer pokemšach nafare. Křižarske knižki za ostane procesiona dostaneće nafare v utoru a štvrtk. Sobotu 28. mjerca dževeći su dječi nafaru přeprošene paslič palme za Bomončku. Sobotu 28. mjerca džesačih zarjaduje so svjata spojec za 4. a 5. letnik, a jernačih za 6. do 8. letnik. Přihodne materiálje namakače zade ve vonem zakodže Farske crkve. Přežnost svjate spojec žive roženče pola viacore spojenikov je sobotu 21. mjerca a 28. mjerca stajne 17 hodinu, a punželu 30. a v utoru 31. mjerca stajne 8 hodin 30. Utrobne přeprošujeme na redženje v okno osadných rumnošćov na Farskim dvore. Termin je v utoru 24. mjerca od 16 hodin. Prošu, přinešte si grad sobu. Jutře punželu zetkaja so 19 hodinách pomocnice nad 8 let nabožného týdženia Farske vikarije na vikarii. Staršická zhromadžina prvnoopranských dětí ve Farskej crkvi v Koščicach je štvrtk 26. mjerca 19 hodinách na fare. Prošu obkyť budete zariadovania dekanátneho dušepasterstva za dětí a mladžinu. Štvrtk na svedčeniu svätého Jozefa sú ve Koščicach kemše 19 hodinách, ve kloštre sú konventne kemše 9 za dživačového kloštra nic ráno 7. Dňa 8. mjerca zemre ve starobe 88 let Hanna Wagnerová, rodzina Straubic Dobrošic. Puste večer je dženca po dupovniších a po němských kemšach a po nešpore, kované rekviem stijúce punželu cjok. Knežda je o tom rete věčný odpočink, nech odpočuje Božím pokoju, Božím šive tutem týdženiu. Jutře punželu za živých a zemretých svojbe čornak je konec, v útoru za kudy duše skázana z Koščic, sredu džečace za živých a zemretých svojbe Kochec Nové Vesky, štvrtk večer 19 hodinách za zemretého Mikloša Džicoka a manželskou Hanu Zvorklec, pjatk večer za zemretého Hanu Veselinu a manželského Jana, kaž zemretého Nučku Klaudiu a Džoku Voršu. Sobotu večer za zemretého Ulricha Henselajta a manželskou Hanu Svorku. Přišel nedělu ráno za zemretého Jana Berša a manželskou Hanu, kaž živých a zemretých svojbe Berše ze Smečket, dževečích za Votadu a na půl jednačích za zemretého Heinžu a Jana Šefred ze Skorzac. Tak daleko vozivenia, přeju vám žonovanou nedělu. Utrobne zapačbo, všemky sú Božušu sobu vůhotovali. Kněz bud s vámi. Nech vás žonuje škyta a převodzašeho mocný Bůh, Otec a Syn a Duch Svatý, žijte v pokoju.